لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال. Хаза хин долуш долу гӀиллакх. И хаза хин долуш долу гӀиллакх аьлча, эца юкъадогӀуш вуно дукха хӀумаш ду. Эца юкъахь хила йиш йоцуш вуно дукха хӀумаш ду а, йоккха тема ю иза, делахь а хаза хила долуш долу гӀиллакх доцца аьлча хӀун ду те аьлча а, Дала Делан Элчано ма дина, я Дала Делан Элчано де аьлла хила долуш долу хӀума, къонахчуьнгахь ала, лело там болуш хила долуш долу хӀума, иза ша дерриге хаза гӀиллакх ду. Къонахчуьнгахь ала, лело а, шегахь гайта там боцуш хила долуш долу хӀума, иштта Къуръано, суннато а, ша сийсаздеш дийцина хила долуш долу хӀума ша дерриге а, иза ирча гӀиллакх ду-кх. Цхьа а шеко йоцуш кхана долчу къематдийнахь Делан Элчан гонахьа дукха нах хир бу, бусалба вежарий. Дуккха а бусалба нах, дуккха а къонахой гуллур бу цуьнан гонахьа. Эцу денахь Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора а цуьнан мелла уллехь хила гӀерташ, хӀора а чӀогӀа цуьнан уллехь хила гӀерташ, уллехь хила лаьаш хир ву-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь, эцу хенахь, шен уммат шен гонахьа гулдинчу хенахь, шена уггар уллехь хин веггий, шена уггар дукха везан веггий эцу денахь, иза ву шуна, ша дуьнен чохь волчу хенахь хаза хила долуш долу гӀиллакхашкахь хилларг. Шегахь долуш долу хаза гӀиллакхаш лелийнарг, и шен уггар уллехь хир ву боху-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мила ву те вай кхана долчу къематдийнахь Делан Элчан уллехь хила ца лаьаш? Ша деллий шен дукха вай цуьнан уллехь хила лаьаш. Цундела тахана хӀун дан деза вай? ГӀиллакх. ГӀиллакх хила деза. ГӀиллакх делахь къонах ву хьо, гӀиллакх дацахь къонах вац хьо. Хьо муха валахь, хьуна хьо муха кхетахь а, хьоьгахь гӀиллакх дацахь, хьо къонах вац хьуна. Баккхийчеран лерам беш вац, хьо къонах вац хьуна. Воьдуш-вогӀучу хенахь а, хьайн ден-ненан цӀе хьо ларъеш вацахь, хьо къонах вац хьуна. Воьдуш-вогӀуш араваьллачу хенахь хьайн къоман сий хьо лардеш вацахь, хьо къонах вац хьуна. Хьо керста нахана юккъе нисвеллачу хенахь, хьайн бусалба дин цӀа бехъеш валахь, хьо къонах вац хьуна. Цундела хаза хила долуш долу гӀиллакхаш юкъадогӀуш вуно дукха хӀумаш ду а, сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза гӀиллакхаш лойла вайна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах болуш болу нах, эцу ялсамане чу баханчарах дукхах болуш болу нах, уьш ялсамане чу бахийтина хила долуш долу Ӏибадат, я уьш бахийтина хила долуш долу бахьана хӀун ду дуьнен чохь цара лелийнарг аьлча, Делах кхерарий, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хила долуш долу гӀиллакх ду боху. Хаза хила долуш долу гӀиллакхий, АллахӀ Делах кхерарий. Дукхах болуш болу нах и ши гӀиллакх бахьана долуш ялсамане чу баханаш хир бу-кх. ТӀаккха: «وأكثر ما يدخل الناس النار الفم والفرج». Ткъа жоьжахатен чу бахана хила болуш болчарах дукхах берш жоьжахатен чу кхийсинарг хӀун хир ду те аьлча, иза дера ду а, эцу адамийн бехке меттиг а, эцу бехке меттиг цо дола ца дар бахьана долуш. Иштта шен метта дола ца дар бахьана долуш а, и мотт бахьана долуш а, дукхах болуш болу жоьжахатен чу баханарг иза хир ду боху. Цундела вай даимана дуьйцуш ду а, и мотт Ӏалашбар, хӀунда аьлча и мотт Ӏалашбахь, и мотт чӀогӀа доккха беркат ду иза, нагахь санна цуьнан цӀахь АллахӀ Дела хьехавахь, нагахь санна эцу маттаца хаза хила долуш долу гӀиллакхаш ахь хьадийцахь, хаза хила долуш долу хӀума дийцахь, диканиг омра деш хьо хилахь, вочун наха вониг билгалдоккхуш хьо хилахь, ирча хила долуш долу хӀуманна инкарло еш хьо хилахь, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьан бен болуш болу лерам АллахӀ Далла бен хуур доцуш, оццул АллахӀ Дала ойбур ву хьо. Амма эцу метта дола ца динчул тӀаьхьа вай хӀора а чӀогӀа сецвоккхур волуш, оццул боьха меже ю-кх и мотт, нагахь санна вай цуьнан дола ца дахь. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхана долчу къематдийнахь ялсаманен чохь уггар тоьллачу меттехь, уггар сийлахьчу меттигехь а, цуьнан ялсамане тӀе ма лоцу, дуьнен чохь а хаза гӀиллакхаш лелийна хила волуш волчунна. Цундела и хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, уьш лелийнарг дуьнен чохь хьала а ваха юьхь гайхир ву иза, кхана долчу къематдийнахь а АллахӀ Дела шен гечдина а карор ву-кх цунна. Цундела и хаза хила долуш долу гӀиллакхаш лело деза, ша волчу хенахь лело деза, ша араваьллачу хенахь лело деза, ша машен чу хьоьдучу хенахь лело деза. Жима новкъарло, шен новкъарло ма-йиннехь, боьха хӀумаш юьйцу вай, галдаьлла хӀумаш дуьйцу вай, собар дац вайга оцу машен чохь. Жима цхьа «Жигули» догӀу, цхьа пекъар ваха, цунна тӀехула довла гӀерта вай. Цундела вай бусалба вежарий делахь а, вовшех лерам беш хила дезаш ду-кх вай. Вовшех лерам беш хила дезаш ду вай, бусалба стеган даг чохь цкъа а хир яц куралла. И «Жигулиш» йоцуш, кхахкийж йоцуш, лелла ма дай вай цхьана хенахь, цундела дукха хьерадовла ца деза, шен хьал дагадаийта деза, ша мила ву хаа деза. АллахӀ Дала бӀаьргана туху заманга хьаоьцур ду вайгара, вайгахь долуш долу шаберг бахам нагахь санна, АллахӀ Далла вай шукур ца дахь, АллахӀ Делан дин тӀе вай ца дерзахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар лойла вайна.